Дорооболоруҥ! Мин Федоров Игнатий Павлович диэн бу Сиинэ нэһилиэгин олохтооҕобун. Уу ПШХ-ҕа кочегаардыыбын. Дьэ биһи манна хаамай улаханнык олох хайдарын толкуйдуурбутугар улахан хаамай баар ыарахаммыт бу нэһилиэкпитигэр гаас суоҕа. Ону холобура биһиги депутаттарбыт правительствобут өйөөн Дьокуускай куорат гаас өттүнэн хаһан даҕаны быстыбаккына Газпромтан, Өлүөхүмэттэн Дьокуускай куоракка дылы гаас ситимин таттарара эбитэ буоллар, бу ситим аттыгар олорор бөһүөлэктэр мин санаабар сайдыа этилэр. Иккис саамай улахан боппуруос бу биһиэхэ Кыһын буоллун, хайын буоллун, суолбут суоҕа моһуоктуур. Бу урут ыраахтааҕы саҕана Якутский-Иркутский почтовый тракт диэн бу өрүс сүнньүнэн сылдьар суоллаах эрдэҕинэ бөһүөлэктэр бу өрүс сүнньүнэн элбэхтэр этэ. Холобура билигин ылан көрөр буоллахха бу өрүс сүнньүнэн сэттэ нэһилиэк Өлүөхүмэ улууһун диэнэ уонна бу биһиги Хаҥалас улууһун алта нэһилиэгэ Хайдыбакка хаалан хаалар кутталланныбыт. Сайдыы барыта былыр-былыргаттан өрүс сүнньүнэн кэлэр эбит буоллаҕына, бу билигин 21 үйэҕэ онтукабыт хааччахтанан хаалла. Тоҕо диэтэххинэ, бүлүүт да хайынна, илин эҥээр суоллаах буолан сайынна, уоллаахтар бары хайдаллар, суола суох буоллун кыайан сайдыбаккын. Ол охсуута биһиэхэ тиийэн кэллэ. Холобура, бу биһиэхэ кэлэн иһэр умнас суол дидарыыннан бүтэн хаалла, хомойуох иһин. Ону холобура билигин Өлүөхүмэҕэ дылы ыытар киһи ол гааһы кытта бииргэ табыллан, оҥоһуллан хаалара буоллар, бу нэһилиэктэр чэчирии хайдыа этилэр. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Сиинэ үрэҕин үрдүгэр олоробут. Кини туруктаастара ЮНЕСКО-ҕа киирэн тураллар. Онон туризм хайдарыгар суол кэллэ даҕаны усулуобуйа үөскээн тахсар. Оннуттан бу Дьокуускай куорат бука барыта билэр Сиинэ хортуоппуйун эккирэтэр атыылаһаары. Ол гынан бу кэнники бириэмэҕэ бу хортуоппуй кыайан тиэллэн киирэрэ уустугуран, нэһилиэнньэ хортуоппуйу үүннэрэрин лаппа аччатта. Урут холобура биһи коммерсаннарбыт 200-205 тоннаны тиэйэн киллэрэн Дьокуускай куоракка атыылыыр эбит буоллахтарына, билигин коммерсаннар муҥаатаҕына 20 тоннаны киллэрэллэр. Онон кыайан атыылыыр сир суох буолан, дэриэбинэ хортуоппуй үүннэрэрин лаппа аччатта. Холобура, хортуоппуй Амурскай уобаластан уонна Кытайтан бу 2020 сыллаахха кэлбэтэҕэр Дьокуускай куоракка нэһилиэнньэтэ үчүгэйдик билбит буолуохтаах хортуоппуй сыаната эмискэ үрдээтэ. Төрдөн киилэлээх куулу икки аҥаар тыһыынча, тыһыынча, үс тыһыынчаҕа атыыластылар. Холобура, бу суол тутулуннаҕына биһиги Бу уһук сытар Иһит, Дьура, Үөдэй, Сиинэ курдук нэһилиэктэр 400, 500 тонна хортуоппуйу үүннэрэн таһааран Дьокуускай куоракка тиэрдэн атыылыыр кыахтаахпыт. Дьокуускай куорат хортуоппуйунан хааччыйыахха сөп дии саныыбын. Махтал. Аха. Онон онтон бу дэриэбинэ сайдыытын туһунан туох дьаһаныыгыный бүтэһигэр? Ити холобур, ити үс туруорбут боппуруостарыҥ табылыннахтарына биитэр табыллыбатахтарына. Холобура, бу туруорбут үс боппуруос табыллыбата даҕаны бу билиҥҥи укрупнение ыытыллар бириэмэтигэр бу Иһит, Дьураа, Үөдэй, Сиинэ, Тумул туохха сабыллар кутталлаахтар. Билигин холобура укрепление буолар буоллаҕына улуус баһылыга эрэ талыллар. Ханнык баҕарар киһи талыллыбыт киһи ким да буоллун элбэх нэһилиэктээх дьоннор этиилэрин олоххо киллэрэ сатыыр, онно элбэх быыбардааччы олорор. Кыра Быыбардааччылаах дьоннор диэннэрин улаханнык аахайбат буолар, барытын иһин биир хаччы барытыгар хаппат, тиийбэт, онон бу дэриэбинэлэр истэр кутталлаахтар.